Yang dadi. Bubara krak bijong. Tei kahuk sani bo tongma, ai narkani aro kahuk na. Rang no dorkar nangya sa. Aki dabi rok dorkar nangya. Rang, uchire tongnai, uchire tongnai. Soito kok sanai, abono se chwng hamjago. Soito kok sanai no se chwng hamjago. Oinai no chwng hamjakya. Abo nini chakri rwnani, ano chakri rwnani, o vote paikhe election rwnani, no chakri rwnani, o bata rwnani, amtwi no chwng I don't like. Posondo khaija. Ha mana nangani chwng. Abo kaisa chwng hamjago. Abo se Tipra Motha. Tipra Motha. O sir, sir. Chwng Mangnai, mangnai. Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Bwskang TTAADC ni chongbari no kitingwi phungni simi kwrwng kwrwng thaio, kwrwng kwrwng takhuk bukhurok bai chini Tiprasa takhuk bukhurokni nok nukhungo thangwi lukurokno bubagrani thansani kok, bubagrani je imang, bubagrani je ideology no chwng kok awaimung khlaite khlaite, bwskangni chongbarini kok awaimung khlaite khlaite, haino hai chwng mo Sinai kami jotoni sirijak, Khamting bisini under o, omo 16 Mantwi Pulimpur kwlaio. Tini o jaga o belai khe tongthotok, kaisa oro chini booth office, bwskang chongbarini kitingwi kaisa oro aheto kaisa chwng oro mankha. Aboni bagwi ang puila chini je o, tamni bono o je booth office o tangnai ba khlainai oro joto bubagrani warriors rokno ani khulumung tai chobani chibai. Tai hai kheno chini logi o wngma hai khe phungni simi chini khoroknwi oro tangkrak, chakrak kukrok chini gana o, ani gana o chini borom gwnang sir Chandrodoi Rupini, ex EM TTAADC, tei khoroksa borom gwnang sir Romoni Debbarma, ex EM TTAADC. Tai khoroksa thaisingo chini borom gwnang ex MDC no ma hinsinai bono tabuk, bobo chini thaisingo ah jaga o manjagwi thangkha. Hwnkhe chini o booth office ni naharmung ba khlaimani bisingtwi khe kaisa naharmung chini bwskangni chongmari ni bagwi jekunu kok chaplai thani o, o jaga o achuk laiwi borok chini Tipra Mothani je ideology no, bubagrani je ideology no teibo kaham khe phuarnani bagwi borok oro mai khe tangwi naharlaikha. Moni bagwi je tangnai rokno tei waisa haino hai hambai. Tei obono ang koinai lukurokno, o Sinai kami Khamting bisingni joto lukurokno ang obono koinai. Thansa tongnani nangnai, chini bubagrani je ideology wngkha chini Tiprasani thinangni bagwi chini manthai sokthai maya sak porjonto chini choba ma khlailainai chwng. Kubun bororok, kubun dopharok jesa phano sapaithung, chwng kubui tamo, bubagrani imang tamo, bubagra tamo samung khlai. Abono uansugwi babiwi ang kha khlaio o jagani lukurok bwskangni salo tei bubagrano borok phan kwrak khlainani bagwi borok chaitoknai ani poito tongo, aboni bagwi jotono hambai, jotono.